Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel. Ta keda oprimi lei i nan no ta super. Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super. P'esei nos ta bin duru riparando. Oyentenan, bon tardi. Bon bini den nos programa Nos Berdad, programa di ta tur djaluna atardi di sinku pa seis. Kaminda nos ta purba hasi nos esfuerso pa pone e realidat di e komunidat ku nos ta forma parti di dje pa añosnan kaba, pone kla, komprendibel pa tur hende por sa ta kiko nos ta papiando di dje. Asina kla ku asta un mucha di ocho aña por komprondé kiko nos ta papiando di dje. Danki di ta sigui nos awe tambe. Un saludo pa nos rumannan. Na Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Sint Eustatius i tambe Saba. I na Boneiru, unda ku bo ke ta, danki di ta sigui nos awe meinta. Huntu ku mi den programa pa nos realisá e programa aki awe tardi tin señor James Finis i tambe huntu ku mi, huntu ku nos señora Davika Bisesar Shaw. Danki di ta presente, James mi ta laga bo saluda e oyentenan i si Davika ke naturalmente Davika tambe por saluda e oyentenan. Sí, bon tardi. Awe diesinku di desèmber. Sidney, danki pa tambe pa ta ei huntu ku nos, pa yuda nos awe tardi, un tardi mas informativo i konsientisashon. Esei ta meta di nos tur nos presentashonnan, pa konsientisá i informá. I awe diesinku di desèmber ta un dia memorabel, un dia un dianan mas importante den nos historia. Mi kere mas ki rato nos ta papia ober di esei, den historia di Boneiru, den historia di Antillas. Den historia di Caribe mes, historia mundial, awe ainda, diesinku di december ta un dia hopi importante, anto mi ta contento cu nos tin chance pa pa, nos ta hunto cu nos, nos por papia awe tardi live cu otro, cu nos ta bibo hunto cu otro, so laste lunanan nos tabata basta leu for e cas, pero awor nos ta bek den studio y nos ta contento por comparti un tardi cu Sidney. Sí, bon tardi. Bon tardi Sidney, bon tardi tur hende. I'm here today, 15th of December, a very symbolic day. I would really like to sit in this chair just to say that it's a very significant day for all we have been doing for the last four years on the Tri-Directive United Nations to put Bonaire back on the list. Today we'll talk about the story when we came off the list. So I'm looking forward to hearing James and Sidney talk about that. Thank you. Ok, ok. James, bo a scucha? Dus Vicky a pone algo nos dilanti, algo cu nos mester realisa tambe durante dje programa djawe, diesinku di. December. Anto e aña aki 2025 ku ya febrero a start e tabata na kareda pa yega su final, anto nos ta den e final ta moviendo aki. E aña aki a bai super pero super rápido. Esei ta segun mi eksperensia naturalmente. El a bai hopi rápido. James, 15 di desèmber. Ke bo ta pensa ora bo tende 15? Bo a kuminsá bisa algu di e e fecha ei tambe? Sí. Sí. 15 di desèmber ta e fecha, a bisa fecha mas mas importante di nos historia resien, historia resien, pasobra 15 di desèmber aña aña pasá nos a selebrá, a konmemorá 70 aña di Statüt. Pasobra 15 di desèmber a bin ku Statüt, e momento ku asina yamá e pueblonan di kolonia, por lo menos tin sklabitut, ku nos a ke papia obi dje, nos a ke papia obi dje nunka, pero nos a awor nos a siña papia obi dje, nos a fòrsa pa nos papia obi dje, awor despues nos ta papiando over di 71 aña, e dia awe, nos papia 71 aña, pasobra aña pasá 70 di Statüt, pero E 15 di desèmber tin un otro fecha, otro nifikashon ku nos no papia obi dje riba e islanan aki. Nos lidernan no tene papia obi dje na Boneiru sigur, konvinsentemente, ku ta 15 di desèmber 1955, no 19 di desèmber 1954, 19 di desèmber 1955, awe ta 70 aña ku Hulanda su gobièrnu A De Nashonnan Uní a kita nos for riba e lista, e lista ku nos a bringando a bek riba dje, a kita nos for di e lista di raportá di Nashonnan Uní. I asina nos a kere ku nos tabata emansipá, so emansipashon ta bin despues di liberashon, e proseso di emansipashon a hinka un spak, un kos den spak, no, a hinka un. Nan kier mester hinka un balki den spak den wiel, e wiel kuminsá a drai, nan hinka un spak den wiel ei, en de wiel ei no a drai pa nos a kana nos kaminda di dekolonisashon i emansipashon, pasobra nan dos tin bai huntu, anto di mes nation building tambe bin su tras, tur e kosnan ei a kai den un pos di politika i politikeria lokal. Islanan, politiconan local, lidernan local cu tabata elitario, pasobra hendenan doño di plantashinan, a bira lidernan despues di partidonan, a bira lidernan di comunidad, a bira, pero nan hunto cu Hulanda, ora cu Hulanda kita nos for e lista, nos a cay den un trampa, un trampa cu no laga nos emancipa completo, decolonisa completo. Anto esey ta un storia largo, pero ami a cuminsa asina y a splica cu awe, 15 di december, ta un dia Hopi signifikativo no den kuadro di e selebrashonnan ku nan a fòrsa nos pa selebrá un kos ku nos na sa di dje mes. Pasobra nan a bisa nos, boso a bira pais, boso a bira hendenan liber, boso tin boso mes demokrasia, boso mes pais, pero ningun hende bisa nos ku n'e momento ei Hulanda a kita nos 70 aña pasá for e lista, kuminsá a protehá nos, protehá ku awe lugá ku tur nos lugánan a yená ku hendenan estranhero, ku hulandesnan a sinta na tur e puestonan, den tur posishonnan riba e isla aki, mester ta nos yunan, nos mester ta orguyoso ku nos hendenan ta sintá dirigí e isla, pero awe nos ta nos ta apseptá ku otro hende a bin di otro pais, di otro lugá, ku 70 aña pasá ya kaba mester ta diferente ku nan sintá bèk riba tur e puestonan di nos tur e añanan ku nos a bisa nos a desaroyá. Nos no desaroyá bai dilanti, nos desaroyá bai bèk den pasado, kaminda e mesun shownan, mesun gruponan elitario a bèk na mesun posishon ku nan a ta 70 aña pasá. Esei nos tin bis'é duro awetari, anto esei mi a bin pa yuda splika mas detaye Sidney. Anto, miéntras sintando na e posishonnan ei, ta bisa nos ku nos no por. Nos no sa, nos no tin y nos lo no bira nada tampoco. Pues e mentalidad di ta dependiente ta keda hinke den e pueblo su mente cu e hende local mes no por realisa nada, no por logra nada. Ta un otro mester haci tur cos p'e. segun e otro ta haña ta bon. Anto ta verwacht ku nos tin ku simplemente asept'é komo bèrdat. Ken ta bisa esei, Sene? Mi ta puntra bo. E hendenan mes ku e ora ei mas fásil por haña e posishon pa sigui dominá. Por parti esunnan ku ta den dominio, pero esnan ku ta yuda nan tambe. E asina yamá, James ku bo konosé e nòmber bon tambe, e asina yamá bombanan ku nos tin, ku awendia tambe ta eksistí, ku ta parti di nos mes hendenan, pero ku ta simpatisadónan di e sistema hulandes europeo, eseinan den servisio ta pa yuda tene e hendenan mesun kos ku nan abou, pasobra nan mester keda sumiso, aseptá ku nan mes no por logra, aseptá ku nos mes hendenan no por logra, pasobra ta un otro mester dominá e otro. E strañero mester dominá riba Boneiru. Enton n'e momento ku bo bisa algu kontrari, bo ta haña kritiká ku bo ta kontra, ku bo ta ku bo tin rabia riba strañero, kualkera ke sea. Sí. Awor, esei nan por hasié dikon? Pasobra dos un di e motibunan ta ku nan nunka no a eduká ni splika ku nos historia, tampoko ku nos tin derecho, nos derechonan, ke di nos papia derechonan humano. Pero den kuadro ei ami ami ke hasi e dia djawe ainda mas memorabel pa nos hendenan komprondé ki ta e manera, kon e manera ku nos a wòrdu e mi ke usa palabra duro, no manipulá, engañá, engañá mas duro, engañá, engañá mas real pasobra nos e real kos tambe ta papia tardi aki. Tur ta documentá, sí, ta facts. Sí, dia cu nan a pone nos fiesta balia Statuutdag, scucha bon, diescinco di december, awe ta un Statuutdag, nan a cambia pa dia di Reino, pero mas ora nos a bin e parti Reino, no, Reino Holandes, cu kico cu nan, pasobra nan a cambia di Statuutdag, diescinco di december, nan a yama dia di Reino awor aki, pasobra dicon nan ke keda tene e. Kuminsá e e liña di, nan yama e liña di historia, pero e historia falsu. Pasobra e otro parti di e historia ku nan no a konta nos, e tempu ta e diesinku di desèmber, ora ku nos ta balia na Boneiru, balia na Kòrsou, balia na Aruba, fiesta na Sint Maarten ku Saba i Sint Eustatius, nos lidernan a fiesta ku nos, Hulanda 70 aña pasá Den Nashonnan Uní tabata di fiesta. Sí, na fiesta, riba nos kabes, niun lider no a bisa nos e koki niun dia so, a bisa, na tema rei so aki, niun dia so, boso niun no a bisa nos kiko Hulanda a hasi diesinku di desèmber 1955. La kita nos for riba e lista, la kita nos for bista di mundu, ku tur otro isla, tur otro pais A pasa dor un proseso. Ku tin derecho riba dje. Nos tambe ta tin e derecho ei. Nan kita nos derecho fo'i nos. Kita nos derecho fo'i nos, fo'i nos yunan, fo'i nos futuro generashonnan, fo'i esunnan ku ta promé ku nos. Nan a kita nan. Nan a kit'é. Anto nos ta baliando. Awe ainda nos a kore bai fiesta. Pero te awe nan ke bibi sa bèrdat di bèk na e pueblo. Awe a bis'é tardi, si bai wak, bai double check, bai fact check, bai puntra hulandes, bai puntra bo lider, bai puntra ken ku bo ke. Si, ku abo defendé, esunnan ku ta defendé, pero no esunnan ku ta defendé, esunnan ku ke sa bèrdat tambe. E bèrdat ta ku a kita e kòntròl, a kita supervishon, a kita e akompañamentu, a kita Nos derechonan fe nos. Na 70 awe, 15 di december 70 aña pasá, den Nashonnan Uní, Hulanda, nan asta nan a skribié den historia, esun ku den historia ku nan ta lesa pa na Boneiru, e mentira di mas grandi di siglo. E minister hulandes Beyen, akompañá pa e asina yamá prome minister di Antias, ta Jonker. Si, segun mi si a bisa ku e pueblonan antiano ta liber, hendenan liber i igual manera Hulanda. I anto nashon hopi pais no no a konfia, no a kere ku ese tempi, pero asina Hulanda forsa un voto e tempi i logra kita nos. Anto esei awe tardi mi sinta serka di usted pa e motibi. Si, p'e motibi e koe sosodé. If I may, Sidney, I just want to add one more thing to that. The Antillean Constellation, Antillean Constellation that went to the United Nations, was that the, the Antillean Constellation was misread by the United Nations. The United Nations thought that Bonaire and the Netherlands Antilles, the, it, the Netherlands Antilles Constellation was indeed that the people were free the And people equal. and equal. They never understood that there was a clause in the Antillean um, resolution that in any one time Holland can take it back, and they did that in 2010 with Bonaire, Saba and Seisha. So that was a mis- how they misled the people. And with our experience at United Nations, everyone tell us that they never knew that Bonaire was under um, didn't have autonomy, and we were not autonomous countries. Thank you, James. Kitando e islanan for di riba e lista, e momento ei e islanan tur nan asuntunan a bira binnenlandse aangelegenheid ku niun otro no tin mag di mete kuné ni buska pa sa kon kiko ta sosodé einan. El a bira algu di den kas. Den kas di Reino Hulandes, anto asina no ta tin no di responsabilisá ètòl na mundu internashonal kiko ta sosodé, kiko ta hasiendo tambe pa e hendenan por yega un dia na propio gobernashon, na desaroyo te pa nan por yega na propio gobernashon. Anto kon nan hasié, kon nan hasié ta ku Nan a af nan a bisa e paisnan no konfi'é, nan a bisa Hulanda a bisa no problem, nan lo bai den overgangsperiode, e palabra konosí no, overgangsperiode, un temporada pa nan traha pa kaba realisá e propio gobernashon kompleto. E ta zona, James, sorry ku mi ta drenta den, e ta zona mesun kos ku el a zona na 2010. Exactly. Na 2010 tambe a sigui a kontinuá ku leinan di Antia Hulandes, bisando ku nos ta move den un periodo di transishon, anto tiki tiki, pero nos ta move si ku e leinan antiano un tiki adaptá, etcetera, etcetera. Anto na kaminda. Never happened. Na kaminda, poko poko e leinan ta bira kompletamente Hulandes. Sí. Esaki ta, si bo, esaki ta kos ora nos sa nos historia, nos ta, nan ta papia over di temanan aki, anto esaki ta kosnan ku nos awe ta un bon dia mi kere pa nos reflekshoná riba e e partinan aki. Yes, that's what I call the local government, a FEMA government. They just FEMA everything, everything they sign this time because slowly after 2010 they they sign all those papers not understanding what they're signing. Pero esei a pasa tambe ku Aruba, no? Aruba tambe, ora ku Aruba vota na diesnuebe shete kiko, na diesnuebe ochenta i seis, ochenta i dos, ochenta i seis, ora ku nan mester a bai pa Aruba vota pa independensia. Tur hende ke a lubida. E status aparte ta e prome stap. No, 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 e no status aparte. Esei ta un historia ku nan a draai kabes abou pa tur hende apseptá i lubida pasobra Betico a dispasé. Si Betico ta tei, Ta tin otro storia. Pasobra di Betico kai a cambia storia. Anda cambia storia pa yu no comprende dicon e prome dia de overgangsperiode, e prome januari, e prome januari Betico a dispase. Ta p'esei no tin un overgangsperiode. A bira E accidente. Si, e accidente di Betico, accidente Ku e yunan ta kere ku ta aksidente ta ta, pasobra e dia nan a spera awor aki despues di tempu esunnan ku kurashi a habri nan boka i su bai bak henter historia di reino aksidente tras di aksidente tipo di hendenan asina a dispasé fe pantaya. Anto Betico tabata den overgangs prome dia di overgangsperiodo na independensia. Nunka mas Aruba den kiko ta awe. Ke mende esei ta historia di reino. Ku tin ripití riba e dia di Reino awe. But the referendum was the 90 something percent. 96 a 90 kiko por ciento Arubiano vota pa independencia. Yes. Increibel. Yes. Awe yun Arubiano ke papia independencia mas. Sina cruel Hulanda su maneho dekolonial ta. Pasobra. I dominio. Dominio dekolonial. Pasobra den Karibe tin hopi pais a traha ku Gran Bretania. Nan masha bon amigu ku otro, nan tin relashonnan masha bon ku otro. Pero Hulanda no ke tende nada di traha ku otro. E ke kontrolá bo i dominá bo di un manera òf otro. Anto nos akinan. Esei ta e tema ku ami ke papia oye, pero mi a duna un ehèmpel di Hulanda su overgangsperiode. Ke mi a papia over di overgangsperiode ku bo den problema ku nan. Sí, sí. Sí. Bo papia di independensia. No independensia, overgangsperiode di den kualke tema de dekolonisashon di kosnan ei e ku e draai pasobra e ta un pensamentu e tin pa sigui dominá bo, kontrolá bo. Anto e usa bo lidernan. Pasobra e lidernan ku a bini despues Betico no ta tin e kurashi manera Betico, no ta tin e forsa manera e mas. Anto kiko a pasa? Nan a limpia tur kos. Pero no mi papia over di Aruba awe, mi papia over di Reino tòg, den kuadro di diesinku di desèmber. Kiko nifiká histórikamente, kiko ta su signifikashon, banda di lokual ku esunnan ku ke djis, kon sa around the bush, kon sa? Draai rond, Beat draai around, rondó di, beat, ba, draai rondó di e bèrdat. Sí, beat around the bush, esei ta e realidat di nos reino. Di e reino ku nan ke selebrá awe en kontrali, kontrali. Bon, mi ta esei. Sí, sí. Kiko ta nifiká pa bo, James, e hecho ku Boneiru a bira konstitushonalmente integrá den e sistema legal i administrativo hulandes n'e momentu ku Antia a stòp di eksistí. Bon, esei nifiká un paro kasimente kompleto den e proseso di dekolonisashon i di ku nos ta tin derecho riba dje. Pasobra e ta un proseso kaminda Hulanda a supos di keda parti di nos huntu ku nos den kaminda ei, pero Hulanda no a no tabata partner mas e momento ei. Hulanda a bira doño, a kue over, a tuma over, a tuma nos over. Anto esei no ta den un relashon sano, bo no por tuma nada over, bo mester traha ku otro, bo mester yuda otro pa realisá e kamindanan ku bo tin palabrá pa kana. Pero esei na 2010. Nos ta kontra di boluntat di e pueblo, kontra di e voto di e pueblo, kontra di derechonan internashonal i di humano i plus derechonan di outodeterminashon i lei internashonal. Nos ta biba den un den un situashon, den un status ku kontra di un pueblo tur su. Manera mi a splika, esei no por. Esei nos ta bibando awe. Nos no por tin niun klase di rèspèt pa papia nada bon di Hulanda, si, pasobra esaki ta nan a konsider'é komo un krimen kontra humanidat den terminologia internashonal, el a wòrdu konsiderá un krimen kontra humanidat. Pero no esei so, e lidernan kómplise ku awe mi sa ku bo lo tene na televishon awe, kiko nan ta papia awe, ki nan ta bisa awe. Lidernan di komunidat, lidernan polítiko, bo ta bisa e pueblo e bèrdat òf bo ta kere drai un biaha mas meskos ku bo a kaba a sigui e 70 añanan ku a pasa ei, 71 añanan. Pero si bo bai selebrá bo no tin no di bisa bèrdat. Si bo bai fiesta, si bo mir'é, asept'é komo un dia di fiesta, bo no tin no di bisa nun bèrdat. Ta selebrá bo ta bai selebrá? No, pero ami a bisa bo biba den un mes mundu. Kila biba den dje numa. Ami tin problema kuné. Bo krea bo mundu, biba den dje. Ta nada. Tin hende i mundu a saliendo fe den mundu ku aba biba den hoy. Nan ta biniendo bei, nan ta saliendo fe mundu ei. Nan wowo ta habri. Si. Ke men abo kere biba den dje, bo tin, ta bo derecho. Sí. Hopi kos a sosodé kontra deseo di e pueblo. Si bo mira por ehèmpel hinka e isla den konstitushon hulandes. base desigual naturalmente, pero tòg, miéntras ku esei no ta esei, nun momento so e pueblo a pidi. Kon tòg algu asina ta tuma lugá? Kon, kon, kon e ta tuma lugá? Ta nos mes hendenan ta yuda? Bo ta, bo ta puntra mi? Mi ta puntra bo, mi ta puntra bo. Pasobra mi ke tende kon bo ta formulá bo kontesta. Sidney, e ta asina aki, ta nos lidernan ta bou di dominio, kòntròl di gobièrnu i polítikonan hulandes. E pueblo na un banda tin su derechonan, tin su cu su hasta su bos cu la la resona, el a vota. Anto politiconan di Boneiru con la sosode ta cu politiconan di Boneiru cu net momente cu tabata ta den den mayoria a caba bin di e referendum cu nan a pone. Bo imagina bo dos partidonan mas grandi na Boneiru cu tabatin tur dos tabatin tres asiento, UPB y u Democrat, tabata den gobierno, ke manera nan tabata tin seis asiento pa comprende, ke manera hopi hopi dificil pa e sosode cuminsa cu aprobacion di un gobierno local. Pasobra pueblo a bisa kla kla ku no ta esaki, nan a vota kontra di henter e kos aki. Awor kon nan ta hasié? Nan ta bin na nivel politiko personal. Ta p'esei tin asuntu di, kon nan bisa, di asiento. Anke ku partidonan a gana, asiento a bira personal. Anke pueblo vota, e asiento bira di ami. Ante ora ei a sali un par di lider ami. Clark Abraham ta un nan ku ta den Demokrat ku tabata a pone referendo a bisa ami awor lo mai pueblo, lo mai voto. Aya banda ta tin un tambe mi kier sa yama Shanuska tambe a bira ami. So Hulanda a infiltra e ora, a domina, a controla, a domina e politiconan e ora. No ta pueblo mas, no ta partido mas tampoco. E bira hendenan politiconan a bira e ora ei, pasobra nan tin un asiento individual, nan tin asiento. What's the lady name from UPB? Juneska, Rafaela. Rafaela, yes, yes. Si, nan a bira ami e ora ei. Hulanda presiona nan, nan a hala tras fo'i den partido, si nan yama, pero nan tabata e partido. Clark mesun kos, a hala tras, bisa ami a bira frakshon liberal, ami a bira independiente, ante ora ei Hulanda, de Clark su historia ta mas tristu, pasobra net su overgans di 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 komo sa di deputado tabata kabando, dos luna a falta pa su pasobra nan a bai deputado su tabata la bai hasi otro komo deputado di demokrat. Anteori su su kema su overgangsperiodo su su salaris lokual Nina ku mi ta no e politikonan awetari no ta problema pasobra politikonan mi ta magi papia sniki di nan pasobra nan ta hendenan ku hende vota p'e anto nan a a nan a despresia deseo i derechonan di pueblo ami por papia sniki di nan si Nina ku kian esun Cecilia deputado Cecilia nan a baha un par di luna pasai tog nan tin dos aña pa cobra e salaris pa nan yega eleccion nobo. Wow. Si, si, si. Nan tene nan splica dicon nan a baha, pero nan di nan splica so nan a cobra tur luna, no ta problema. Pero esey ta ta nan asunto. Esey ta regla si, Esey regla, si. pa e personanan. Si. But that happen Ku every gobernan. just before every election. Si, te esey Oh ta my plan, esey a pasa ku God. Clark, esey a splica di Clark, kiko pasa ku Clark, dicon, esey ta muta dicon, con ta posibel, mi por contesta, mi sa asina pasa, pasobra e ora ei e ta bay caba, e ora ei nan a traha un deal cune, nan a bisa e ora ei, sea, ya, si bo ke sigui cobra, bo bin nos a, bo ta bira deputado den gobierno nobo, anteori, pero e deal ta pa bo bai contra un pueblo cu vota no, bai contra bo partido, bai contra tur derechonan cu e pueblo tin, anto bira deputado, anto basta cu bo dal bai bisa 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 Hulanda ok, ancra Boneiru contra di e pueblo su voto, contra di derechonan humano di pueblo, contra di resolucionnan di nacion, contra tur cos na autodeterminacion. Bo no tin kuné, pasobra ta bo personal a bira ori. Ta bo ta bo dikta riba un pueblo segun bo. Anto esei a sosodé esei. Asina el a bai, el a a tuma e gobièrnu, forma gobièrnu ku esunnan ku a ku a vota sí, pasobra MPB a vota sí sigur sigur, pasobra el a kampañá sí ku un grupo rònt di dje tambe ku nan a vota sí, nan a pèrdè maos. Na ora nan a bai ku e grupo sí, anto ora nan ora nan a disidí bisa Hulanda dal bai, dal bai ankra Boneiru. Anto Hulanda a bisa, e bisa Hulanda a bisa n ta n tin ku nos pueblo a vota kontra, Hulanda a bisa no no pero pueblo a vota kontra no, Hulanda ku tabata ora sí lo E ta kumbiní Sí sí no no boso kuenta ku boso pueblo a vota no. Ta politiconan a bisa mi ora ei. Hulanda semper e gana. Bon. E ta e ta e ta cumbini na e momento ei. Anto e ora ei ta bay pasobra e e e direccion ei ta e direccion hustamente cu e politica Hulandes ta desea. Anto bo ta bay bo no ta keda bay contra di dje. E diesinku di december James. Dikon e ta nifiká pèrdida di outonomia polítiko pa Boneiru? E dia sinku di desèmber, Pasobra. un dia tal komo oy. Pasobra dikon na e idea di òf e plan di Nashonnan Unita òf e resolushonnan di Nashon òf e desishon di Nashonnan Unita ta ku Hulanda mes a firma parti dje tabata pa tur pueblonan ku tabata komo kolonia kana un kaminda real di bira outónomo. Antes esei, ora ku nan ta trahando riba dje, Hulanda promé ku Nashonnan Uní por a pone e klir klir e komo se e e komo se e ramificationsnan, ke men e base. Hulanda a kore kita nos riba e lista. Ke men di outonomia ku el a duna e tempu ei no ta e outonomia ku mundu a supos di a bai eens kuné. Un ta e outonomia ku nos mester a haña. Anto ora nan a kita e derecho fe nos di un outonomia real, anto nan a duna nos un outonomia falso, nos i Antias. Asoba nos nunka no a mit e kriterionan di un outonomia di propio gobernashon na nivel di Nashonnan Uní. I tur nos lidernan a sigui manera marioneta aña den aña afó, bin dilanti esunnan ku tabata strong, nos sa kiko a pasa ku nan, no menshoná Betico Croes aworat ei, ta tin Wiels, esunnan ku nan konosé, asina ba strong den bo den bo konvikshon ku mester un outonomia real. Bo ta wòrdu eliminá. No polítikonan ku por papia balia fiesta ku Hulanda, esunai bo ta mira nan sigui ta na televishon tur atardi, tur anochi. So if I have to answer that question, Sidney, I will say also, in addition to what James just said, is um, on that day also when they created the Netherlands Antilles in the parliament uh, the, in, in Curacao, they were promised equal votes. Right? Ah, esei, oké, Yes. splika esei. Yeah. Sí, promé ku nan, e parti, sí, promé ku, um, Danki, Vicky. Right. sí, laat mi splika esei. Sí, kon el a sosodé ku um, Kòrsou ku Aruba a bai eens ku otro pa tin un outonomia real den, den, den Antias, nan dos mes tabatin igual asiento. Sí. Pero ta tin Antillas Uní, dos paisnan ku ta dos tur dos tabatin ekonomia grandi, tur dos tabatin refineria, Kòrsou ku Aruba tur refineria, nan tabata esunnan ku lo bai karga Antillas, Antillas mester ta fuerte, un Antillas prospero, pasobra Antillas tabata e paisnan mas prominente den Karibe, si, ku dos refineria. Awor kinan hasi? E lider politikonan di e paisnan a bai eens ku otro pa e laat nos karg'é huntu. Pero Hulanda su plan ta otro. Hulanda su plan ta pa destruí Antillas, pa Antillas no eksistí. Lokual nos ta den awe, Antillas a wòrdu destruí. I sigur no bira próspero. No, próspero no pa e antiyanonan, no pa e hende di e islanan. No, en teoria kiko la hasi ora e a intervení, el a bin ku e interim manage, interim regeling, el a el a kuminsá drenta polítiko, polítikamente den Antias. E ora el a el a bin e ku nan negoshá ku Kòrsou. Pa e ora ei pa kambia esei, hasi e ora ei kambia e asientonan. Duna Kòrsou 12 asiento mi kier sa. Kantidat mas altu. Si, duna tema ei ku ni ora ei ni Aruba ku su asientonan huntu ku Boneiru ku e otro islanan no por ta tin mas asiento ku Kòrsou su so. Nifiká ku desishon ku bin den parlamento Antiano, e Parlamento di Kòrsou so ta disidí. E ta dominé. E ta dominé, mas no vota kambi'é. It wasn't Curaçao fault, it was the Dutch people Sí, sí, mi a splik'é. Yes. Mi a splik'é esei ku ta. Hulanda, Pero Hulanda. hendenan pafó, hendenan pafó ta mir'é anto ta bisa at'é Willemstad atrobe. No, Exactly. pero Willemstad boi preshon hulandes, Sí, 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 boi sí. preshon hulandes. Sí. Pasobra e gobièrnu mes, ora ku na 1954, ora ku Esun Da Costa Gomez a gana elekshon, si? Kiko a hasi? Ta meskos na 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 gana, mester gana anochi perde mainta, Si. se na bisa? Meskos a pasa na Kòrsou. Mos Da Costa Gomez nan partido a gana elekshon, pasobra e tèu esun ta bringa pa outonomia, mainta a traha un koalishon kontra dje. Si. Ke men di, sa ki dia nan a bai e? Mesun dia 5 di desèmber di 1954, ora nan a firma statut, Na esun a gana elekshon asina ta mira kon otronan a bai pasobra e di na a bai tambe kon aki historianan ku nan ke konta bo pa bo tin e e base di di kon nos a papia awe di kon nos a di kon nos tin ku wak kon nos por solushona e problema e problema djawe ta djawe ta e tin un base historiko It's a simple case of divide and rule. Si, I kosnan i kosnan ta ripití no. Exactly. I kosnan ta Anto bo ta ripití. mir'é pasobra bo no sa. Si, si bo no sa, bo no ta mira ku e ta ripití. Anto tur Si. a mi ple dilanti, mi dilanti, mi ta hasi kiko, ken ta hasi kiko na Boneiru, na Kòrsou, na unda. Anto n'e momento ku un hende ta inkonsiente di su historia, Fásil. e ta kondená pa ripití e mesun kos. Awo, si Exactly. sede. Awo, mi bisa den un modo hopi simpel. Ora ku bo de dia na awasero kai tòg? Ora tin buraku den kaminda. Historia bisa bo tin un burakinan. Ora bo bin bo ta slow òf lora rònt di dje. Si. Awo ku bo. Dor ku bo, dor ku bo sa ku tin un buraku bou dje awe. Pero si bo no sa. Bo bin kai aden? Si. Awèl, te sena pasando ku nos, no bo le kai den mesun buraku trobe. Mesun buraku. Historia. Dal nos pia den e mesun piedra. Nos ta dal nos pia den e mesun piedra. Sí, mi tin, mi ta bai un ratu ku pèrmit, apesar ku e telefòn no ke koperá pa e bòltu e, pero mi ta, sí, mi ta bai pa un pensamentu ku ta enserá Partinan di loke nos ta biba awe, e awa ku ta stroba bo di por mira e buraku ku lo bo mester tabata konsiente ku e ta ebou, pero e awa ku ta stroba bo ku konstantemente t'ei pa stroba nos òf stroba sierto di nos, grupo grandi di nos, pa mira realidat di nan bida. Di nan situashon. Ku mi orea na kurason di nos komunidat, mi ta skucha zonidonan di intrankilidat, iritashon i deskonfiansa pa ku nos mes ruman, lucha dia pa dia pa sobreviví, anto ora mi mira nos desinteres òf inkapasidat pa mira nos realidat, e serká den kua awe nos tur ta huntá, mi ta pensa Roma ya a atvertí nos di esaki. Duna nan plaser superfisial, anto nan lo no lanta nunka. E poeta romano Juvenal a skirbi di pan i sirko. Pan i sirko òf pan i dibertishon. Kon lidernan tabata tene e hendenan ketu, mansu, sumiso? No pasobra tabata solushoná nan problemanan, sino pasobra tabata duna nan di kome i tabata entretené nan. Duna nan pan grátis, duna nan espektákulo grandi, mantené nan bista okupá, anto nan lo no kuestioná nada. Loke ántes tabata gladiadornan den koliseo, awe a bira bisiña kontra bisiña, famia kontra famia, preshon na trabou, Deskriminashon sistémiko den enseñansa i komunidat, salarionan na florin miéntras kosto di bida na Boneiru ta na dòler, iritashon, diskushon, presensia di sirko asta den reunionnan di Konseho Insular òf Kiko otro ku ta pa mantené nos hendenan distraí pa no focus riba loke realmente ta importante? Sea konsiente òf inkonsiente, ami ta konvensí ku esaki ta konsientemente hasi. Ta mantené nos hendenan entretené, ya asina no tin mester di empoderá nos. E parti mas tristu ta ku no ta esnan di pafó i paden ku ta sembra distraishon, sino nos mes hendenan ku ta aseptá esaki i ta adikto na dje. Roma no a kai den otro simplemente pa motibu di enemigunan di pafó. El a kai den otro pasobra hendenan manera abo i ami a stòp di pone atenshon. Kisas esaki ta e lès pa nos awe. No laga e sirko dominá bo asina tantu ku bo ta lubidá di usa bo bos. No troka bo derecho i poder pa entretenimentu, i no laga distraishon stroba bo wowo di mira loke ta sosodé realmente. Historia ta ripití ora hende no ta usa su wowonan pa nota òf realisá su situashon, anto pió ainda, e hende para bira parti di e distraishon. Pan i sirko. Hopi bon. Wow. Algo ku nos ta haña konstantemente nos dilanti. Hopi bon, hopi bon. Net na ora. Pan i sirko. E por ripití ta Sidney? Abli? E pan i sirko ta netamente lokual ku nan hasi nos. Mi a ripití un bia mas. Pasobra awe ta un dia pa hendenan realisá kiko diesinku di desèmber nifiká. Diesinku di desèmber a pone nos fiesta, baila. Na Boneiru, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Sint Eustatius i Saba. Miéntras e mesun dia sinku di desèmber, Hulanda si ta fiesta ora nan a kita nos for riba e lista di Nashonnan Uní. Mesun dia sinku di desèmber, setenta aña My goodness. pasá. Sí, ta mesun kos ku e dia anochi ora e bandera tabata baha Anto ku nos hendenan a haña pan i sirko ku un banda konosí popular di e momentu ei a yuda e hendenan ku ta organisá regata supsidiá nan èkstra pa nan por a trese e banda ei e anochi ei. Anto nos hendenan algun tabata selebrando miéntras ku apart den portanan será tabatin un selebrashon. Di muchu mas kashé ku biña i kèlki. Anto e selebrashon ei tabata e mundu nobo ku a kuminsá despues ku Antia a kai, momentu ku e bandera tabata ba, ku e bandera ba. E momentu ku ami a bira bai kas tabata e momentu ku otronan tabata ku nan kèlki na haltu di biña, biña blanku. Sete, ami a bai enfrentá e momento ei. Mi mut kan kan, mi ke bisa mi parti, mi enfrentá e momento ei, anto mi ke yuda nos komprondé kiko a pasa e momento ei. Ami ami a presensi'é, mi a para presensi'é di manera mi a bisa dos kos mi a bisa, wak kon ora nan a kaba bai, wak kon a tuma un pueblo, a konkistá un pueblo aki. Anto esaki mi ta bisa bo tardi pa tur hende komprondé, pasobra hopi hende a komprondé ainda kiko a pasa e dia ei. Mi a ripití ku mi a kana bai direkshon di Karels Beach. Anto ainan mi a mira hendenan hopi hende. Anto un un pareha hulandes ku dos yu chikitu, shete, ocho aña. Anto, mama, mama, wat is er gebeurd? Tur hende komende hulandes. Mama, mama, kiko a sosodé? E mama a bisa nan, We zijn nu in Nederland. We zijn nu in Nederland. Sinku palabra. Sí. Nos ta awor aki den Hulanda, estando na Boneiru. Dit is Nederland nu. Esaki awor ta Sinku Hulanda. palabra. Ami tin diesinku aña splika. E bonaiano por komprende. E hulandes a bisa su yu ku sinku palabra ripit'é, Dit is Nederland nu. Esei la e hulandes a komprendé, el a bisa su yunan, Si awendia bo sa di kon manera yen yen di otro hende, pasobra nan si sa kiko a pasa. E bonaiano ku mi a papia tardi kuné tin asina problema pasobra e por habri su boka pasobra tur e politikonan, tur hende riba su lomba i mami si a bisa su yu den sinku palabra kiko a pasa. Finis, there is two persons responsible for that, just two persons. And it's amazing in a, in a society that two person, Ramosito Boy and Jopi Abraham, they're the ones who did this, didn't they? They're the ones, no matter what you say, how you say it, what you say it. And I, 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 it's hard to understand that our, our community of people didn't understand what was happening. Only you saw that. So that, that's a very interesting thing. Sí. Sí. Tin un e un un deklarashon públiko mi ta bai trese dilanti. Nos tin nos tin tempu p'e. Ok, dal bai. Mi tin un punto mas so mi ke trese dilanti pero no sera. Pero dal bai, dal bai. Bon, diesinku di desèmber, dia di reflekshon pa Boneiru. Pa hopi hende di Boneiru, diesinku di desèmber no ta un dia di selebrashon. Ta un dia di reflekshon i preokupashon. Riba e fecha aki Boneiru huntu ku otro islanan antiano a kita òf a kita Boneiru i otro islanan antiano for di riba lista di raportá di Nashonnan Uní na 1955 i asina para e proseso di dekolonisashon. E inkorporashon konstitushonal na 2010 aki a tuma lugá sin konsentimentu liber, promé i informashon na e pueblo di Boneiru. Referèndumnan despues a mustra klaramente ku mayoria di e poblashon a rechasá integrashon permanente den e kuadro konstitushonal hulandes. Komo resultado, diesinku di desèmber ta simbolisá pèrdida di outonomia polítiko i kontinuashon di e gobièrnu kolonial bou di un struktura legal moderno. E ta sirbi komo un rekuerdo ku ainda no. a resolvé Boneiru su derecho di outodeterminashon i ku ainda no a logra dekolonisashon real. Asina mes. Diesinku di desèmber, dia di reflekshon. No dia di selebrá, no dia di pan i sirko, dia di reflekshon. Sí, James. Trese un punto mas di reflekshon. Mi sa ku mi a tende yu hende bisa esaki ainda, si ti sa, si ti bisa mi. Dia diesinku di desèmber ta dia nan ta yama Statuutdag, tòg? Tur hende a kòrd'é komo Statuutdag. Ki dia nan a kambia? Un par di dia pasá nan a kambia ese dia di Reino. E Statuutdag ta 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 marca na e asina yama acuerdo no mester di e carta charter di reino caminda a duna e e e e territorionan posicion Den asina yama reino, toch? Sí, na e statuut. Na e statuut. Sí, anto tin portretnan ku hende a sintá ta firma, etcetera. Bon, awe e momento ei Boneiru, toch, tabata selebrá statuutdag, toch? Boneiru a e statuut. Tambe. All the government office closed today, it's a holiday and everything. Sí, Pa selebrá statuutdag. Statuutdag. Statuutdag, sí, statuutdag. Bon, statuutdag ta nos derecho, right? Como hende, sea bin despues di liberacion, abolicion. Awor, Boneiru ta hunto cu otro islanan na statuutdag den Reino, toch? Esey ta nos derecho di autodeterminacion como Boneiano. Awor, Sidney, ken a saca nos for e statuut? Boneiru a saca su cu statuut? Abo a vota pa saca nos? No abo, Boneianonan a vota pa saca sali nan for e statuut? Ki dia? Mi ta kòrda ku ta tin un elekshon, Bo sa ken saka ni nos un estatuut? referèndum. No, no, pasobra mi tin hopi tempu. Bo sa ken saka nos estatuut? Kòrsou, Aruba ku Sint Maarten a sinta huntu ku Hulanda disdi saka nos estatuut. Kon koe ta posibel? Ken a duna nan òrdu di saka nos fe den statuut? Ke men den kiko nos a bibando? Si statuut ta e kos di mas haltu ku nos por a logra despues di abolishon di sklabitut, Kon por kita derecho fe nos fuera de referendonan ku nos vota kontra? Bon por kita fe nos? Mi ta kere. Seti, bo ya tene papia ku aki? Awe statuutdag, no no, awe statuutdag mi a bisa esei duro. Imposibel, niun gobièrnu ni Kòrsou, ni di Aruba, ni di Sint Maarten huntu ku Hulanda por sinta huntu bisa saka nos fe statuut. Nan a bisa nos ta. Kon a mira paisnan den Reino, Boneiru ku Aruba, no, Kòrsou, no, Boneiru, Sint Maarten, Sint Eustatius a bira parti Hulanda. Ken a pone boso orde di saka nos for statuut? Ni Hulanda por saka nos for statuut. Pero Esei ta un derecho. Pero e orde ta di Hulanda e ta asi. Pero Hulanda no por kit'é, pero Kòrsou ku Aruba no por bai eens pa saka nos for statuut pasobra e no a duna nos derecho den nos statuut i e por kit'é for e pueblo di Boneiru. Esei mi a bisa awe tardi pa nan selebrá nan dia. Boso ta mes cómplice cu Hulanda den e historia internacional. Boso a scapa for dje un par di aña, pero boso ta bay worde confronta cu e realidad ey, cu locual boso a haci, si boso tira falta den otro, ken haciel loke sea, pero no por, bo no kita un derecho for di nos. Bo no kita derecho, bo a nace cu e derecho ey, niun hende por kita e derecho for nos. Esey ta e, mi a bisa ta un tiki fuerte, pero esey pa tur hende sa, awe di e statuut, Pa reflekshoná vários kos kompletamente robes no bay banda. Esunnan ku a papia fantasia stret bai na e televishon ku radio ku nai, tal bai sigui papia. Kere biba den bo mundu di fantasia, bo realidat tal bai, pero e realidat legal. Bo realidat alternativo. Si, biba den dje, pero e realidat konstitushonal, internashonal, legal ta diferente. Esei no lo sigui papia. Bo ta kómplise ku krimen Kontra humanidat. That, a crime against humanity. Esei internashonalmente e ta wòrdu kategorisá. Krimen kontra humanidat. Esei bo ta kómplise kuné. Anto no pasobra bo ta tin bo tin un swakte pa Hulanda ku hulandes. Derechonan, determinashon, derechonan humano a para riba tur. Ta pasobra bo ta hende. P'esei nos tin e derechonan aki. Bon, James, ta kere nos ta na un bon momento pa. Poko poko, pero sigur nos bai na klausurá e programa djawe. Mi ta permití bo mes tòg. Ma apesar ku bo a kaba di papia, mi ta sinti bo ta la rosea pa bo sera nos programa di awe, gradesiendo nos oyentenan ku a sigui nos un bia mas, un programa. Nos programa Nos Berdad. James, pa bo e microfoon, tene cuenta ke tempo. Sí. Pueblo di Boneiru, pueblo antiyano, awe tin un dia remarkable. Nos sa ku nos historia a wòrdu skondí pa nos, pero nos sa tambe ku tin bèrdat. Bèrdatnan ku no yega na hopi di nos konosementu, pero e bèrdatnan ei ta keda bèrdat. Anto e bèrdatnan ei lo por duna nos un posibilidat. Duna nos speransa. Speransa, ami ke duna pueblonan speransa ku nos no ta nos so mas na mundu. Ayera mundu a selebrá su promé Dia Internashonal di Kontra Kolonialismo den tur su formanan. Nos ta bibando den un bou di un forma di kolonialismo. Ayera tabata nos dia. Naturalmente, e no a yega na atencion di nos como islanan aki a, pero nos tin un dia na nos nomber. Anto esei ta un di parti di nos lucha, cu nos a bin lucha ol añanan den comunidad internacional. Nos a yuda pa algo asina ke a wordo crea, caminda pueblonan manera nos no lo keda un discusion entre bombanan na Boneiru, bombanan na Corsou y otro islanan. Elitarionan i un pueblo ku su derechonan a wòrdu oprimí, supresá. Su derechonan real, no esun di bai trabou, kome, betar i bebe un par di selebrá. No, bo derechonan real di bo futuro, di bo yunan, nan posibilidatnan ku nan tin komo hendenan den mundu aki no ta wòrdu realisá den situashon ke ta. Bo sa, bo por kambia e storia, pero awe mi a bisa ku nos tin speransa. Ayera tabata un dia ku a sende un di e mechanan pa nos no wòrdu lubidá pa mundu. Di un dia na nòmber di nos hendenan ku ainda ta wòrdu konsiderá bou di kualke forma di kolonialismo. No esun riba lista so, so nos ta bringando bai riba lista, pero nos otronan tambe. P'esei tin un speransa i mi ke duna nos, dia sinku di desèmber ta un dia, si, bòlta den un speransa ku tin bosnan ku e realidat a yega na mundu, a yega na konosementu di mundu. Danki pa skucha nos i Sidney, Davika, danki pa boso aporte i tambe boso forsa, forsa di por para huntu ku nos den e kaminda aki i asina nos ta bin bek djaluna ku un programa similar. Pasa un felis anochi. Chau chau.